muoi dai, muoi dai ruolo intera grande, grande non hai scappato, coniglio coniglio che cacciola è caduta tu no, no, no no, no no, no no, no no, no no, no no che stai facendo non ci ha faccio non ci ha faccio non ci ha faccio è pure è pure è sempre un telefono in un tema